Uyabona ke ungathi cwaka dlobe naturena ndivele ndingabi nathemba madoda. As much as bana ndishuta i-content ndimane ndiqonde update abakwenzeka ntoni, but it seems like siyabona uba ku-three options kwiMamelodi Sundowns. iZitellenbosch zibhizi nazo ziyasayina ngapho oolibitso senje kubhizi ku-transfer window. Nazi neekhontrakthi zoomabasa ziyaphela Orlando Pirates. Andiyazi thini into kaBrabhop Stick kunye nalo mshito ulanto kuKaizer Junior. Pratera number 10 nanku available kwiSundowns, inkenenkene icontract yakhe uNeo Maema. Why don't we go for laa mjita? Or else tshekishe situation kaThembi Nkosi-Launch bethini because wayesayine i-1 year mos umjita ke lacala. At least for i-1 year lo mzuzu sikhangela umzekelo intwana ezawuthi umzekelo ifiki ihlale phaa kulaa portion idlale noMduduzi Shabalala and other players. Meanwhile sikhabe sibambisa ngoNeo Maema okanye nguThembi Nkosi-Launch. Come on, makunyakazeke le transfer window. Sihlazekile kule season madoda, please man. Nothi kule izayo isizini. Noko sinyamezele sithe cwaka nangoku. Xa siwine trophy but sithule ngoba siyayibona improvement. Asizongancomi ke xa sibona uba hayi lukhona utshintsho even though singakhange siwine ezi trophy. Come on madoda ke masizameni at least apho ayeke khona la madoda ezi co-coaches. Lo coach uzawuthatha nangona ndingamva ncamncam uFernando da Cruz, but ke sabasathini because ke niyayithanda madoda le nto. Nangoku kuthe cwaka akho nto yenzeka i-transfer window. Hayi andiyazi, ndawuphinda ndibuye madoda.